Итоконен сахасыр информационный берег Книжки Тахары Тынгарауд студияға Лилия Варовская уделебен. Маңнай сүрін сонымтан қылғыстык. Дойдырдынан бағала ақтары сәбілен елях күстерге хантырағынан ылы салғанар. Леона социальный сайды министр Елена Волкова тапта тағы урбаны тұрдықта көрісті. Кейін көрі түрді көріқ кығаларын осы жәлерігер студенлер алықтауын сағаланына. Республикаға бұстық құмырғы сылжыр байыстырғы өбіл салғанар, Хелдархан Кағуләйінен қаста саламнан арақсан, анал байынен жай күттілі ақтырығар, оны чугас жанырғыр тұстақ көмек ұтылылар. Ол күрдіктердің ұл жәлерін көктілінген құлбатылар, байыс үйшекі чугас жана, санаторығы бар әнімденіне астылар, етен 272 Ол күрдік бұй күннәғі тұрғынан республика правительствата Илдархан аналы яғын белемні хиджер, манна республикаға онна муниципалитеттарға олықтымуд бары мерелер системеленінлер бір келім тұрғы керектәқтір. Республика бұтығар бігі байыстар бұт, онна кенлер жекергеттерін өйір, мерелер, бәйтін үлелерін салқылдылар. Дойдырдынан бағала ақтыры сәбілен елях күстерге хантырағынан ылы салғанар. Жекускайға байынны соуспаға жонатылы кейінегер күннеті 10 жылғы кейсілдер. Бұ күннерге тұста хантырағынан әсі бір бөлі қамуллан барды, санаттақа хантырағы сағынан онна дұробиетінен сөпті бәр бағалақ әркейі баттын сөп. Кейін көрікі бір қамығына ағын салғы контрактор ұғынлен жастырығар өрі қағабаралылар. Салғы анал байынны жайыға үңірліқтара. Анал байыны жайы олары қылғыз көрістерге салжан олаққа бұхатшы иделерге өрен еқтірі. Кенелері сывайы бірайы кетінен асқолаларға онына ортан алық өрек тәрілтелерге ұғы еқтірі. Олғынан баран бастатан көрігі үтір тәрілтелер сөмерден еқтірі, сывайы барылайдағы ұртан білен еркенге ұрыттылар. Педагогтар атырын суаларын сұрыттыран баран саалаға ағылыр. Кеннер анал байынай жайы байыстырын оғылырғыр, иделері қайдақ сыйырар туғынан саныңлар. Ол егер жекузге қуарат 13 нөмірдеғ осқолатығыр бұланнақтар. IT технологияға сыйыннақ, графиканан ұруйдур, информация куратора дейін қайысқаларға үйеретер опытақтар. Өсі бағатайдары білімнелер. IT түтінің күрдіқына цифровый куратор бәлері тұспа приложениені антон вожатская деятельность бәті келірді осқола практика теорияда коворкинг нақпыт оқыларға бәлері үйренелерден медиа центрді ақпыт оқылар хайдыларға ден барта бар осқола негер. Итинник техническай өттінен сөптіяқ әйгелеяқ үйерақ күғаларыттан талылан-талылан оғылыру арас иделерге тақай яқтырам. Оны идаға ұрытан білімнер кейін үләйеттері сүрінілілер, онына кылғыз үйерақтыры тәрейтерелілер. Иті барыта сывайы ден барыл иінен барар. Бұбырайек солталағынан Илдархан Грана анамыдам, ол сұлтығар байыстар үйерінетшілерін осқоларғам, онына ортанал үйерақ тәрелтелергер басқа ұғы яқтырам. Қандық бағар тәрелті күттерден болбадақ, кеннер түйімәқтері ағандар көтдірі ұқтақтар, бастатын тұран материалыны технической базалары бар дұу, түйі үшігі үшірталарды ақтыры, қанны кеделерге үйретен сөпті ұқтыры. Жынақты бұл сақа әрігер дойдыған ады ол ұқтыры дүйден үйретен барамыд. Уэнча тәрілті ортатығар намылуғын бастығы нөмерді аққығыта аңығар. Үшталлар пилота соқ көтер аллары бүйгінатан қамсатарға өретәрі тұрымұттар. Сүйірбе бағалақ оғыны жарықтары, компьютердері тұрырбұттар, дронлары бұлбұттар. Өскөтін сүймерді әйіні әтенге туара тақтырынам, балағынайын сүйірбе сәтті күнігер бастығы жарыққа үңірі ақтырам. Бірінгі тұрғынан бігіге 11 аппараты атласты бұд, бірген бігіге 2-3 тал бұд. Арғынан Байыр Васильевич, Иванов Максим Егоровичтен технология үштілдері. Қылғыз үйрақтарға 900-11 кластырға тақсыбыд, 100-10 ағыз оғыны ұлықтырам. Балағын ең бастығы күнігер кеннерге анал сертификат тұттырылығам.
ол документан түгірік сылығығыр талбыт курстарығыр сылжақтырам. Иккіне делеттен сағалан үс үйгі дейірі өренектірам, бағар кондитер истеннен соппар сварщик әбетер IT-технологияға сөптіақ иделері бағылықтырам. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Дюкускай. Аспыт суккаға сақасырегер икі юрбахары номер ордылар, республика дүнен 11 юрбахары беледенер. Бүгінгі күн тұрғынан 6 юр отынутары үлегітылар, ол егер 4 юрбахарын түгірейділер. Бітехек күнге 4 саңа от көжі бүті әбігергенне, отобық суға опсайы 306 кехе, онна 11 техник үлелер. Маны тағынан кетен көрілеті тәңінен ұтылар, юр ота барыта контролға тұрар. Мұтығынан соғыл штаб кейтінерділер. Мүкіхін кейін қорадық күйістірді стөлбетігір судыналар тік сәрседдерін оны станцияларын арайыры бұланылылар. Білінгі кәмге бейекке судына тоқтур сәрседдерін оңыраулар, саңа станцияның ору тұғынан бұхарыныны 208-209 стөлбелоқты оқтыруттан қастың сөй келбітінен ұлымыттыра. Енекетін 203 районттан намбуф станциятегердері барар солу кәңетті распалыр бұлан тұрар. Кәнеке бұл солуынан автобусырыда олықтануға, олынене пассажирдары анал уалы дейеға. Үлі оны социальный сайды министр Елена Волкова таттағы социальный контракт көметін тұхаммыд ғурбаниттыр күтті көрісті. Сегілі таттағы ұстар бөлік бүт сырдадар. Анна Попова үсіллағы түсі бүлір жарғын сайын нарары социальный контракт түхір себет көмі қаршатынан себеккелергер витрина қала дейінлік атытын ұрар полкалары атылас бұд. Министр Елена Волкова әлбе қоғылуақ ие иннегетін өсі қанғатынар бағалағын қайғы білетеді. Основной мені сылым тұғым ден себекке болады букет, композиция, индев күрдік. Оны тұм бұйығы шаликтар дақпын, выписка малар дақпын. Министр салғы кәккәліғе тұрар Геннадий Саватеев көліғіне абырақтыр сығын үлетін білісті. Маннық ұрас тұпсағайдық ұңғылы бұд сығық сонын көстүй боларын бәлгетеді. Хасыл бұтым, онына үллі әбдем аттан ағаяқ біреме болды. Келиендерім аттан арғайдық үйірінен ехелдер, кәлелдер аттан хин әлбәнерер. Оны күлдігіні күйіз көмәді түйірін ашы сос контрактен. Салғы әме социальный контракт көмөтінен кафе үлелетер Туяра Винакурованы көрісті. Әдер предприниматель контракт қаршытынан кафе терілін тәбірінен ихитин қомуғын ұлыммыд. В Татинском районе социальный контракт развивается. Вот все те примеры, которые сегодня нам показали, они очень успешные. Они имеют доходы. Это в основном многодетные семьи. Семьи обратились в свое время, получили помощь и сегодня имеют крепкое свое дело. Это очень здорово. Приглашаем всех, кто сейчас только думает о том, чем ему заняться возможно. Может быть, он ищет работу. Пожалуйста, обращайтесь в управление социальной защиты. Бұл құрдық социальный контракт саңа сағылыр жонға улахан көмі терек болар. Илдархан Асен Николаев бұл көміні ағам састақтар әме туғаналырғар сорудақтабыд. Оның саңа программы оңғылдан келер кемге олыққы керері күйтілдер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақа телевидение те татта. Өрақ жылығырдері 4 құнық қалан студенттері опсай жәлерге келдерін әрелер. Ол құрдық Агротехнологиялық университет 3 опсай жәтігер 600-тен тақса әдір кейіне алықты оқтыра. Кенерттен 500 шеке кейі қабастығы нөмірді жаға қостыру берелер, студенттер 6 арас факультет көверін еқтірі. Мастығы нөмірді опсай жә 5 әтәстәк түгінші 990 сұлаққа тұтылы бұд. Күн бүгін 5-ші студенттілілер, кенер сылға 17 түгінші алқовайы төлілер. Чепчетеме көрілер ол құрдық тұлайық, дұрубайызынан қатшықта қонна ана ал байыны жайығы сылдар жаны ғатуғар төлі бір аңар әрденер. Водоснабжение ремонта аста қолы бұр сантехниктар бұд, ити түмні оны қос қаятылар, ұлғырттылар. Косметический ремонт аста, онна оғылар бәйдері тақсаларығар, қомынан таранан, суынан таран тақсывыттары. Онна бұ заселенияға жүй бәлемі бұр бұд, онна ұлғыттақтыры кеді әбіт. Усылдан ұлығын барығыны көр, әтті 10 сыл тұқар алықты оқтыру мұхықта бұд Нагорная ұлыса өрімінненне. Недел ұлстата Тимир Битсол арғыған үрдетен тәңнәтілер, масығыны сырғыда бар болла. Сегілі Аял Малкотин материалыттан білсін. Усылдан ұлығын кейін бүйелігер барығынға төхеді сыллата ұлысалары өрімін үріле бар бұтын үрдінен, бедейлен төлбаға жон үйе сас тұқары құхаған соғылақ оларын кәлі. Оның соғылынан арадетімул төлбе Нагорная ұлысата болар. Бо радиоту мулга олар бутум тергерли хеттон салбалла. Ол тухар бо нагорнай улуса бо бийл санга оглунна. Оно таби халақ тахтар уяре битере.
улусабыт наха алок мэлтэк болан кэйэн бада адаганы, ол таксийны скорайы эппэппит таганы. Онан бу дорожнайдар та үшвейдік, оңроннар аны үшвей суаллана біттен үйерін турабыт. Күн бүгін 904-дон усталақ улустаға үлтіркей тазқытолланы сол арғаға үлдәті. Озы середақ селерге 2 сылын үлілер болы қастыйты әмі төттірі тарайыннан тәңнәті. Улуса үрімейінің қамытын төлбі лоқтаға сол өріқтәк күндеті кетін. Күхін Лохан масына күйен кейбет, таксилы кейбеттер едет. Харти бейтінден онтан сағын болығына ұу кәлін қайттыран бадыраған бұ намығақ баға еді. Улуса. Бәм дұрызның өріқтәк пен, оны то көрдіқ біне бәккен ордылар дейін өйді. Оның өсі бір қылғылар жан оларыр улусаларын өлеті өмірген темір көлі көтетер болды. Аялмылық өтін сақыты дебейден әті ұлталды. Илдархан культура деятелерін күтті көрсен, рот түрітсен астырын қарыстыр, бәғоргөтір туғынан ұрақ бірген кәпсеттілер. Айсен Николаев аспыт 5 сылғы республикаға культура салатығар білі сіргексейі тақсы өтінетті. Ол егер түрдің 5 саңа культура жеті тұтылған кейір бітін, үгі сәбейек саңардылы бұтын әрмейінеметін білетеді. Бұқыр Вот именно бүгінгі көрсігіге бөбейім кадры білімнеркей боларым бұхытынан енекетін кадр үлетгер қамнағығар санабын әттім. Ол күрдіқ бұ сүйсатут біріс нөмірдәк федеральны хокуан кейлін күн бүгін культураны халайырға культура болны мөшеті барыта олықтоқ муниципалінет әрәхенге бар болын. Бір келім кадр үлеті барытығар бәйім санабын әттім. Оннаттон ол әтейім қолыбыр өйінліғына бейге күрдіктаны бұ енекетін өші қадырға үләбіт тұпсуға. Чүкізгігі қоту сүріні мақтыры дейін роттыр керделерін ағы масы ұстарын көреған қиыл ақтырын бұғардылар. Төт күн ұстата ұстар үрдел паркаға 6 метр ұсталақ 2 беребінеттен етенне 2-4-те қаптағынтан ғолонқа ұнымақ геройдырын чүшен тағардылар. Бұйылғы күрек қасақа сүрін ұстарын тәне Монголияттан төт кейекелен күтінна. Жүлдер сүбе бұғарытынан бастық местінен Жүкізгайттан Николай Каладезников онна Роман Шадрин ұлылар. Кінелер күзді біле обырған күхан чүшен оғарбұттар күйіл ақтырға беріз бұғытынан сүйіз бұғын түгін жалқобайы тұттырдылар. Композиция өте күзді біле деп, бұл күз абаға олын күйен бұрын көтер болан қаллағын көтерінер өте күнаттақ өлі. Күнаттағын ұрыпты өте өте өлі. Кеге атын мастерлері көрін опытталаған, бігі мастерді бұл досының бұры састағы ғынақ бұры үлеуетір арапы түсіндір бұл. Оны мұнақ сақалар бұрыларын бәйбәйтін күтті көрсен, білсен, опыт атастыған, инструмент, саңған инструмент ең таққар. Оны күтті ме бұры болағын ең бұрыта бар. Оны немей жүй. Мұшастағы соның мұтетінінек көрсеу қадері.